La poésie s'énerve. Aragon sort de ses gonds. Apollinaire a les nerfs. Breton hausse le ton. Verlaine a la haine. Nerval est en cavale et Rimbaud réclame la stéréo. La poésie n'est plus cette couleuvre endormie. Elle est cobra cabrée, elle est abracadabra. Un braque a des branches qu'ont des feuilles rongées par les vers, gagnées par les flammes. La poésie incendie, au souffle de la liberté, elle brûle le prévert et ne laisse que des sandraces de sensations éparses. Le poète cherche des comparses, sort ses compas et compose ses traces. La poésie se casse, elle sort Claudel de l'enclos pour écloper les clones de Clo-Clo. La poésie s'énerve. Aragon enfile les gants, Apollinaire a les nerfs, Breton est à fond, Verlaine a la haine, Nerval est toujours en cavale, Baudelaire est paramilitaire et Rimbaud contourne l'embargo. Même à l'armée, la poésie attaque, lance l'offensive rimée sur la mondiale arnaque, une guerre d'étrangeté. La poésie a été, la poésie est, la poésie sera, c'est sûr, c'est réaliste, demande à Tsara, chaque poème n'est qu'un etc. Demande à Rimbaud comment avec les mots contourne l'embargo. Le poète te prend la tête, mais la poésie est une super héroïne qui un jour sauve la planète. La poésie est une super héroïne, elle plane plus haut que Superman, elle est plus noire que Batman, plus mutante que les X-Men, et elle a plus de vers que l'incroyable Hulk. La poésie casse du verre et fait rêver les tessons, elle sort des campagnes, elle pousse dans les tessis, elle crache sur tout ce qui bouge, vomit sur tout ce qui vit, aujourd'hui elle voit rouge et lâche la touche qui vibre. La poésie est libre, exigeante et irresponsable, prodigieuse et incapable. La poésie veut tout, la poésie s'en fout, la poésie s'enfuit dès que tu crois l'avoir saisie. La poésie s'en fout, elle ne vient pas te divertir, mais te dire tes vérités que divertir à la ligne d'horizon de tes vertiges. La poésie s'en fout que tu la piges. On peut sentir une fleur sans toucher sa tige, et la poésie pousse. Un cri, Apollinaire vocifère, Aragon et furibond, Verlaine se déchaîne, Rimbaud fait froid dans le dos, Breton fout les jetons quant à Nerval, il est devenu bestial. Et enfin, René Char rentre dans la bagarre et la poésie est pulvérisée aux quatre coins de l'histoire. La poésie sur le quai de la gare attend le train. Pour Auschwitz, la poésie est largue, et sur Hiroshima, la poésie a fait le Vietnam, elle sent le gaz moutarde et le napalm. La poésie fait la guerre en Irak et du côté au CAC 40 degrés à l'ombre des jeux de Montfleur. La poésie via Bhopal, Nerval travaille pour Total. La poésie était une esclave, Breton ramasse du coton, la poésie a le ton grave. Elle a attrapé le sida quand Rimbaud s'est fait violer par Amin Dada. Et la poésie n'a pas le temps de rester en attente. Les pieds pris dans la cata, la poésie s'énerve. Elle a besoin du combat. La poésie s'énerve, ses vers viennent sévir et saisir. Sous ses airs purs, la poésie sait se salir les mains. À faire toutes les guerres depuis l'âge de fer, la poésie est devenue le souffle des âmes nues. Pour ceux qui la suivent, une arme de déstructuration massive. Une offensive inesquive, une falaise et un refuge, un calme et un déluge. C'est le clame pendant la tempête et la poésie se déverse, énerve et prête à la controverse. La poésie s'énerve, Apollinaire déclare la guerre. Aragon monte au front, Rimbaud part à l'assaut, supervise, et Char prend le pouvoir que Breton dresse les pelotons d'excitation. La poésie arrive et impose sa justesse expéditive. La poésie s'énerve et ce n'est pas en vain. Elle est amphie, elle est en verbe, elle est le fruit des vers, elle est le ver dans le fruit, elle est jalouse de ses conquêtes et la poésie est prête à tenir tête à ceux qui veulent rendre à César ce qui depuis toujours appartient à Césaire. Et j'espère que cette fois c'est clair.